Ma teen seda, mida ma teen, sest mind lükkab tagant meeletu uudisimu. Et ma arvan, et ma ei alusta kunagi ühtegi projekti niimoodi, et ma tean päris täpselt, kuhu ma lõpuks välja jõuan, vaid mul on mingi visioon, ma hakkan kuskil tõestustest pihta ja ülejäänud kõik on avastamiseks. Et kas või täpselt nagu selle telgi projektiga, et ega ma päris täpselt ei teadnud, milline see materjal on, mis minu kätte lõpuks jõuab ja mis seisundis see on, kui kulunud või kui katki see on või kui pleekund. Et iga selle materjali aspekt ja iseloom hakkas rääkima ja seda projekti kujundama. Nii et ma arvan, et see ongi kõige põnevam osa sellest, et kõik on minu jaoks uudis ja uudne, mis juhtuma hakkab. Nüüd suur osa minu disaini ja esteetikast toetub sellele, et mul on tekstiilidisaineri taust ja minu jaoks on materjalid ja materjali olemus hästi olulised. Et täpselt nagu jälle selle telgi projektiga, et kogu see telgi olemus ja mõte annab mulle tööks nii palju, kust pihta hakata. Esiteks on see telgi materjali iseloom, siis on selle telgi funktsioon, mis kandub edasi üle mantliks. Et mantlil on samamoodi nagu telgil keha kaitsev funktsioon vihma, tuule, mille iganes eest. Et kõik see annab mulle nii palju mõtteid, kuidas seda oma disainis ja oma töös rakendada. Võtan enda jaoks mingisuguse sisendi, kas see on siis materjal, mingisugune idee, probleem, mida ma siis enda jaoks hakkan lahendama ja vormima ja seda kõike materjali katsetuste läbi. Valin enda näiteks mingisuguse tehnoloogia, et kas ma tahan trükkida või tikkida, katsetada trapeerimist. Ja ma arvan, et see ongi see kõige aeganõudvam osa minu tööprotsessist, kus ongi see mängimise ja katsetamise osa, et hakkad mingisuguse ideega pihta, aga päris täpselt ei tea, kuhu välja jõuan. Ja ma arvan, et ma olen kõige õnnelikum siis, kui ma jõuan välja kuskile, kuhu mul ei anda aimugi, et ma võiks midagi sellist katsetada, sest mul on selline tunne, et niimoodi ma õpin ja avastan enda jaoks kõige rohkem. Ja edasi läheb protsess... Läheb juba lihtsamaks, siis kui see raske töö on tehtud ja saab asju viimistlema hakata ning detailidele mõelda, kuni lõpuks jõuab see kõik ühe kompleksina kokku, sest ma väga naudin ka piltide ja fotosessioonide tegemist, et seda asja õiges keskkonnas õige inimese ja kogu õige... Minu jaoks õige komplektina vaadata ja esitleda. Disain on minu kui disaineri jaoks on protsess. Et ma ei näe disaini kunagi ainult selle lõpproduktina, vaid disainis on nii palju erinevaid osasid ja elemente, mis lõpuks siis selle tootena kokku jõuavad. Et see protsess võib hakata millest iganes pihta, kas mingist probleemist või vajadusest või avastamist ja katsetamisrõõmust, et kuni siis tootenäidiste tegemise ja lõpproduktini, et minu jaoks on disain on terve see ahel. Minu kollektsioon Telk 2 on tegelikult jätkuprojekt bakalaureuse diplomitööle Telk. Ja nagu nimi annab vihjet, siis kollektsioon on valmistatud vanadest mahakantud militaartelkides, mis on kuni 40 aastat vanad, ajast, vihmast, tuulest, lumest, metsast igalt poolt läbi käinud ja kõik see on oma jälle jätnud sinna materjali ning selle ma olengi siis vorminud mantliteks ja kleitideks.